Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw Yawhan a laika daw kaba 6 daw kaji 22 kaw na 29 hta na rai nga ai. Yesu shanhte hpe htan let, "Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, nanhte gaw lamik kumla ni hpe mu ai majaw, ngai hpe hkan tam myit dai n rai. Nanhte shadung muk sha nna hkru kat nga ma ai majaw she ngai hpe tam ai rai myit dai. Hten za chye ai lusha a matu hkum galaw shaja myit. Masha Kasha nanhte hpe jaw ya na, htani htana asak a matu grin nga ai lusha a matu shaja mu. Hpa majaw nga yang, dai wa gaw Kawa Karai Kasang a masat dazik kap ai wa rai nga ai," ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sumsing lamu na yu wa ai muk re ai lam nga lu ga ai. Madu Yesu jaw sha ai muk hte nga hkru hkra lu sha ai shawa masha ni gaw, Madu Yesu hpe tam let, Kaperna-u du hkra tam ma ai. Dai masha wunawng ni gaw, Madu Yesu madun dan ai lamik kumla a majaw n rai, muk lu sha ai majaw rai nga ai. Dai shanhte grai ra sharawng nna tam ai muk gaw, ahkyak ai lam n rai nga ai. Madu Yesu jaw ya na muk gaw, n htum n wai asak muk hpe madu lu na rai nga ai. Ndai asak muk a ningpawt gaw, Madu Yesu shi kashing mung hkam la ai shaloi, Kawa Karai Kasang dazik shakap da ya ai re. Shing rai, Madu Yesu gaw shi hkum shi Kawa Karai Kasang a malai re ngu tsun dan ai rai nga ai. Madu Yesu hpe kadai wa re ngu ai hpe hkap la ai sha n rai, tinang a prat hta e mung, Madu Yesu a mungga hte shi madun dan ai jet ai, tengman ai, ndai hkrang hte maren ap nawng daw jau nga ai lam gaw, makam masham lam a lai kyang nan rai nga ai. Dai zawn re ai, jet ai muk rai nga ai Madu Karai Kasang hpe tam mu na ra nga ga ai. Mungga hpe hti sumru ai hte chyoi pra ai hkum sakramentu gaw, wenyi a lusha rai nga ai. Bai akyu hpyi ai gaw, anhte a makam masham a matu lusha majing nan re. Dai majaw, anhte mung dai lusha hpe tut e n-gun jahpring nga sa ga law.